Номдзыд ирон фыссӕг, поэт, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг Мызурӕй ӕрымысыдысты Чехойты Сӕрӕбийы, йӕ райгуырдыл сӕххӕст 105 азы. Чехойты Сӕрӕби уыд ӕхсӕнад ӕмӕ аивады кусӕг, уыд ирон ӕвзагыл фыст фыццаг поэтикон роман «Сӕр-ы автор. Мызуры чиныгдоны дӕр хӕссы поэты ном. Мадзал ӕрбангом кодта республикӕйы зындгонд фысджыты, мыггаджы минӕвӕрттӕ ӕмӕ скъоладзауты. Сывӕллӕттӕ бакастысты поэты ӕмдзӕвгӕтӕ. Уазджытӕ ӕрымысыдысты Сӕрӕбийы царды хабӕрттӕ. Поэты кадӕн мысӕн мадзӕлттӕ Мызуры аразынц ӕрвылаз. Сӕрӕби фыста ирондзинады тыххӕй, ирон хӕсты тыххӕй, ирон адӕмы кӕстӕрдзинады уарзон бынӕттӕ куыд уарзын хъӕуы, нӕлгоймаг цӕмӕй нӕлгоймаг вӕййы. Стӕй литературӕйы дӕр ӕз мӕхӕдӕг поэт нӕ дӕн ӕмӕ фыссӕг дӕр нӕ дӕн, фӕлӕ йӕ мӕнӕ иннӕ фысджытӕй куыд хъусын, афтӕмӕй фысджыты цӕдисы Советон Цӕдисы уыдис уыцы тыхджын роман ныффыста, фыццаг роман, иу роман ӕмдзӕвгӕтӕй «Сӕрхины сӕр». Кодта ӕдзухдӕр ӕргом ныхас, комкоммӕ ныхас, лӕгӕй-лӕгмӕ ныхас. Йӕ хъуыдытӕ никӕдӕм быхста. Нӕ иу сӕ ныссуйтӕ кодта. Еумӕ баззади нӕ литературӕйы, нӕ аивады. Куы зӕгъын, хъыгагӕн, бирӕ нӕм фӕцарди, фӕлӕ цы сарӕзта, уыдон бацыдысты нӕ аивады хӕзнадонмӕ, нӕ къӕбицмӕ. Мах афтӕ куы зӕгъӕм, Чехойты Чъребы уыди йӕ рӕстӕджы ӕмдугонтӕ ӕвдисӕг ирдӕй, уӕд уыдзӕни тынг раст.